les cartes. La danseuse est maquillée, prête à entrer en scène. Elle est seule dans sa loge et se tire les cartes. C'est une nuit de printemps dans une ville méditerranéenne. Par la fenêtre ouverte, on voit la rade scintillant. L'air est chaud. Même en se penchant au dehors, on n'échappe pas à l'odeur du théâtre, qui sent la poussière, les latrines, les parfums bon marché et l'écorce d'orange. Elle imprègne le casino entier, crème et pistache comme la pièce montée d'un pâtissier. On la respire jusque dans les jardins qui descendent vers la mer. Les cartes sont disposées en forme de croix sur la table à maquillage, sur une serviette éponge tachée de fard. La danseuse les touche rapidement de la main gauche et murmure « Amour, fortune, succès ». Elle les retourne l'une après l'autre et son visage s'assombrit. À chaque question, les cartes répondent non. De fines gouttes de sueur paraissent sur le visage peint, à la racine des cheveux noirs, sur les ailes du nez. Elle secoue la tête avec impatience. C'est une femme mince et légère, comme une abeille. Elle a des traits aigus, de larges paupières palpitantes. Sa poitrine et ses hanches sont étroites, ses jambes longues et musclées. Elle jette les cartes. Qu'elles sont mauvaises ce soir. Fortune, amour, succès, tout la fuit. Elle pense à ce contrat sur lequel elle comptait et qui n'a pu être signé. À Rodolphe, au public si froid, si indifférent qui ne la connaît plus, semble-t-il, qui a oublié son Anita. Elle crispe ses orteils maigres et délicats. Son corps est anxieux cette nuit, parcouru de petites vagues frémissantes de fatigue et d'inquiétude. Par une nuit pareille, impossible de savoir à l'avance comment on dansera. Tout dépend du premier regard rencontré en s'élançant sur la scène, d'un soupir, d'un ricanement entendu dans les rangs du public. Elle peut être sublime, pense-t-elle, ou bien faible, maladroite, lourde, mauvaise en un mot, mauvaise. Elle chuchote. Mon Dieu, faites que je sois bonne ce soir, faites que je danse bien, que je les ressaisisse, que je les garde comme autrefois. Ah, mais c'est qu'autrefois elle avait une foi profonde en elle-même, en son art. Maintenant, de plus en plus souvent, elle est découragée. Elle soupçonne que ça n'a pas beaucoup d'importance, après tout, qu'elle ait bien ou mal dansé, qu'elle ait ou non du succès, ni même que son trop jeune mari lui soit fidèle. Elle répète machinalement « Amour, fortune, succès », mais elle n'y croit plus. Voilà son mal. Elle entend la sonnette qui l'appelle en scène. Encore un peu de fard entre les sourcils, encore un regard vers la glace. Le sourire radieux et vide que l'on offre, soir après soir, au public paraît sur ses traits. Elle court vers la scène. Elle salue. De maigres applaudissements lui répondent. Elle danse. Elle a dansé. Elle a mal dansé. Elle entre dans sa loge et, avant même de se démaquiller, demi-nue, hors du jupon en forme de corolle qui tombe à ses pieds, elle a saisi les cartes. Avec une sorte de rage, elle les contemple, elle les interroge. Quelqu'un dans son entourage est un malheur pour elle, une menace. Elle le sait, c'est toujours ainsi. Elle se souvient d'une tournée à Paris où tout marchait mal, comme si, jusqu'au jour où elle a découvert qu'une gamine qui vendait des fleurs à la porte du théâtre avait sur elle une influence maléfique, étrange. Un jour, cette petite fille a disparu. La tournée s'est achevée en triomphe. Qu'on ne lui parle pas, comme le fait Rodolphe, de superstitions vulgaires, de contes de bonnes femmes. Elle sait,
Elle a du sang de Dzigan dans les veines. Elle sait lire les présages, les chiffres, les rêves. Oui, les cartes lui diront la vérité. La dame de pique est entre le valet de cœur et le 9 de carreau. C'est chez elle, dans sa maison. Dans le passé, un passé récent, l'inconnu lui a apporté la tristesse, les ennuis, la malchance. Dans l'avenir, elle frissonne. Les cartes le disent clairement. D'elle encore lui viendra la mort. Mais qui est-elle ? Elle les scrute d'un regard profond et ardent. Une femme brune, sans cesse auprès d'elle, dans sa maison. Cependant Rodolphe est entré dans la loge. C'est un homme jeune, au beau visage indolent, froid et doux. Elle l'aime, elle lui prend la main. « J'ai été bien ce soir ? Je t'ai plu ?» Il dit oui, mais rien ne peut la rassurer. Il demande « Tu es seule ?» « Oui, je suis nerveuse. Je ne voulais voir personne. Viens. » Ils rentrent. Ils habitent non loin du casino, dans une petite pension de famille où la troupe est réunie. Après la représentation, on soupe, on joue. Mais Anita ne demeure qu'un instant avec ses camarades. Elle sort du salon commun, elle va vers la chambre. Elle voit dans l'ombre deux formes très proches l'une de l'autre. Elle reconnaît Rodolphe et la femme de chambre, cette fille qu'elle ne peut souffrir, longue créature pâle, coiffée de bandeaux noirs. Rodolphe disparaît avec la légèreté d'une ombre. Toujours il s'esquive ainsi, dès qu'il sent sa femme prête à faire une scène. Anita et la servante demeurent debout, face à face, et Anita regarde avec haine cette fille silencieuse, arrogante, lui semble-t-il, et dont le visage éveille en elle ne sait quel souvenir pénible. Elle demande « La couverture est faite ?» Et au moment où la jeune femme de chambre lui répond, d'une voix douce et basse, en détournant un peu la tête, Anita tressaille brusquement et songe. C'est elle qui me porte malheur. Elle reconnaît maintenant cette pâleur, l'expression de la figure inclinée, ses lèvres minces, ses bandeaux noirs. La dame de pique que les cartes lui ont révélée, la voici. Oh, il faut qu'elle parte, qu'elle disparaisse. Une aversion sauvage emplit le cœur de la danseuse. Et cette fille osait parler à Rodolphe, le provoquer, sans doute l'embrasser, ordure. Elle ne pourra pas dormir tant que cette femme est sous le même toit qu'elle. Elle ne s'avoue pas qu'elle est jalouse, elle donne à son mal d'autres noms. Le malheur lui viendra de cette femme, les cartes l'ont prédit, les cartes ne trompent pas. Brusquement, elle descend de nouveau vers le salon et demande à parler au directeur de l'hôtel. C'est un petit homme potelé et chauve, avec 3 brins de moustache blanche hérissés au-dessus de ses lèvres, les paupières enflées et roses.